Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia. Taeao manuia Niu Sila, aoauli matagofie le Malo tele o Amerika, ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Taeao manino le taeao totoa le taeao matagofie o le aso 2 o Fepuari, 13 2024. Faafetai tele i le Atua i lau pule faasoifua ua alafai mai lelei lenei taeao fou. Faafetai foi i le soifua tului i le mamalu o le atunuu, aemaise le malosi ua mafai ai ona faatino faiva ma tiute e masani ai le mamalu o Samoa i aso taitasi. Le agaga faaaloalo e faafeiloai atu ai i susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Lau Afioga Patele Marcus Hazelman, Taitai o le Matagaluega Katoliko Samoa i Parramatta, Susuga i le Faafeagaiga i le Maota o Samoa, Viiga o le Atua, Rev. Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi, Susuga i le Toeaina le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Rev. Sione Tauleota, Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Rev. Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina Pinono Tausaga, Senior Pastor Tauloli ma le faletua ia Arieta, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana, Rev. Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari, Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu, Tinā Malōlō Manumalo ia Julia Moli, Pastor Ainuu Muliaga Aviisavainaea ma le faletua ia Saipeti, Tamā Malōlō Manumalo, Rev. Muliaga Telesoti ma le faletua ia Potofou, paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio o Faatui, Tootoo o Faleula, Laaunaamotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Le maleifua mai o le Ao Mamalu o so tatou Malo faapelepele o Samoa, Lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua ma lou Masiofo, Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Taua Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoliai Naioti Aiono Doctor Sailele Malielegaoi ma le faletua, aemaise o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Taua Tagata Samoa, Polofesa le Afioga i le Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Wood Salele, ia malo lava le soifua manuia i lenei taeao, aemaise foi le faletua ma le aiga alii. Le faasalauta a le aiga Sa Tumafono, le Afioga i le Sao Leota Suatele, Afioga foi ia Fuimaono Manuseni Tufele ma le faletua ia Sua Vivian Biffin Tufele, Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina, Doctor Leausa Toleafoa Tupai Samau Take Naseri ma le faletua, ia aemaise foi le tatou lagolagomalosi mai Hawaii le Afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo, Afioga ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Moli ma le nofo a alo mai Sini Ausetalia, aemaise le Afioga ia Lemalu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa ma le nofo a alo mai Melepone Ausetalia. Good morning. Le maleifua mai o le ao sinasina si o tatou atunuu i lenei taeao fou. Susuga Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, Seumanu Matamua Faalia ma le tausia ia Sinta. Talofa Sinta, alofa tele atu. Alofi Pole Patuu ma Viena, Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu. Miti Edwards, Ailini Tipa, Ropeti Telesia, Sekolasi Tikatoo, Aolele Matapula, Seumalo Fereti Fuga, Sovale Faalavaau, Tiotio Inuuese, Paula Banks, Selina Aling Nahil, Elisapeta Marceline, Maria Akiau, Sinalei Burton, Tuala Maria Blake Locke, Pepe Siitia Epa, Galuafi Saufoi, Eseta Tamala, Maluloto Matagi, Vila Uano Tupai Taala, aemaise foi Vaasili i Fiti, Fulisia i Nuuetele, Ili Faasootau ma Mataa, Gafopula Saluatele Moos ma le tausia a Susana. Le tama matua ia Tapuai, le fau ma Pepa, talofa Pepa po o a mai olua. Susuga ia Toalima Pope ma le nofo a alo, good morning Toalima. Susuga ia Felise Tautolo ma le faletua ma le nofo a alo. Laufili Arona Faigafa ma le faletua. Faamanuia lava le Atua i pisinisi. Papa o Alii Paulo Ioane ma le tausia a Kenese. Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu. Faletagoa i Farani Swan ma Feao Taito. Pupui Fatu Elia Tauiliili ma Filipina. Le Musu Gauta Brown ma le tausia a Tina. Lolo Matauama Pauli Ului ma le faletua ia Gafosefulu, good morning Gafo. Paliitele Muagutu Tia Punaolo Tago ma le faletua. Faanaea upu o le Vavau Aii ma Faamalu. Mati Malaga o Ma, Seiuli Alii Lagolago. Fatialofa Pouvi ma Seiuli Alii ma le faletua ia Seiuli Faleula Fatialofa. Matua matua ia Saipele Kome ma Anofale. Tuala Taouma le lua Alesio Mulipola, good morning. Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Burgess, good morning Silia Laei. Matautia Sagala Apelu Seaso ma Celestina. Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti. Sione Haitang ma Eloisa Samoa. Tauetia Taafua Sua ma Roini. Sua pen, le afioga ia Sua Pentito ma le faletua ia Laine Leata Tipi, good morning. RJS, Stevie Upati, Ross Tuile Tufuga, Vaitovi Filemoni ma le faletua, King Solomona Solomona, VT Smith, Taufaiula me King i le Aupepe, Suga ia Lomelome, Tupai o le Vaililigi Maumoananu ma Marina, Tagaloa Tasesa Mataia ma Miriama, Falanai Pupu Panipasa Faapoi ma le faletua, Taofiga Fuimaono ma Diane, good morning Diane. Tupai Faasalafa Tapua'i Kuka le tausi ma le aiga alii, good morning. Ia aemaise foi le mafutaga a nai tinā ia Tiosa Faatonu Niumata, Maumau Salafa, Atalina Patiole Staoa, Heni Autagavaia, Toa Mataio, Onosai Tuufaanatu, Maulalo, Eti Maulalo, good morning. Precious Lagi Ayang, Gretel Matangi, Jacinta Vitaliano, Toetusi Mati, Fualaau Manao, malo lava le soifua manuia Petronia Salele, Venikuva ma Anita Siliva, Leuii ma Peta Salue, Finau Moni, Susuga ia Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fono i Moana Lagaaia, Pelesauma, malo le soifua manuia, Susuga ia Kolisi Leota ma le faletua, Toesulusulu Gaugatao Matieli Veema Faaumu, Lucy Pautalo Seualuga ma Maliu mai, Talofa Lucy po o a mai olua, Tauafesili Amituanai ma Lisi, Namulauulu Esera Liufau ma Tiumalu Maraea, Peretiso Moevao, Susuga ia Falealii o Tumua Vili Anau, Levave ma Monika Pale Smith, Waina Afuvai Faavavau, Afa Malau Brown, Susuga ia Vaea ma Janet Lang Sui, good morning. Faanaia Tiatia Savaliga ma le faletua, Amata Fai Avito Iosefo ma le faletua, Moto Sagale Toetu ma Anastasia, Tupuola Anau ma Tupuola Anau Perenise ma le faletua, Fanua Fou Maulalo, Turo Maulalo, Pitone po o a mai lou soifua matua, Laulu nai le Vaotele Uepi ma Sita, Afioga ia Tuifaasina Perkin Tauvao Hiro, Pea foi le faletua ia Mapuni Tauvao P. Weaver, Lofi Posia Moape i Lua ma Rosita, Matafeo Mota Hilton, Faumuina Pouesi Tagiilima ma Tania, Ulugia Vaeluaga Seupule, aemaise foi le fetalaiga ia Niumalekaume Valoia Pasui Mulivai ma le tausi, Valai Felise ma Ioane ma le aiga alii, tapuaiga i le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia, good morning. Liuliugata le tofa le taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma Lomiga. Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy, good morning. Aemaise le tapuaiga le sao ia Taumanupepe Sopo Tafea Malii Togatuki ma le faletua ia Peka Parker Togatuki. Manuia lenei aso i ona foafoaga fai. Lau fetalaiga Sa Mau le atigaga e ono soli tamalii Timani Tamau le tausi ma le aiga alii. Matou api o foliga viia le Atua ia Tipa Kaihau lea ua muamua mai, pea foi Pete Auvaa Caroline mai Salt, Salt Lake City, Utah, faafetai mafuta mamao mai. Epa Vaai Moli, faafetai tele lava, faapea foi Mapuni Tauvao viia le Alii. Faamanuia foi le Atua i lenei taeao, Berenice Arieta Tamapua Faaita, ia faafetai tele le mafuta mai. Ua tea le tasi i i Utah, faapea foi Timu Auvaa Tito, faafetai le mafuta mai i lenei taeao fou. Loretta Manutoifo, Tiosa Faatonu Niumata, good morning, faapea foi Evile Malota Sione Solomona, faafetai, manuia foi galuega o lenei aso. Melania Aiono Moala, faafetai le mafuta mai. Shimley Sauatikei, faafetai tele lava le mafuta mai, faapea foi Buffalo Boy, faamanuia le Atua. Tagaloa Tauloa Faiga, faafetai le mafuta mai, aemaise foi Autagavaia Upa, lea foi mafuta mai, e mai Nunu mai Oti, faafetai tele. Sinalei Burton, ia faafetai tele lava le mafuta mai i lenei taeao i luga o le tatou api o foliga, aemaise foi Veta Arona, faafetai tele. Lamese Mulipola, ia faamanuia tele le Atua i lenei taeao i tiute ma faiva e feagai ai. Faapea foi ia Purcell Iafeta, faafetai tele le mafuta mai. Esa Malota, Ropeti Fiu Esau, faafetai tele lava. Sautafiafia, Tama Matutua, faafetai le mafuta mai, faamanuia foi le Atua, faafetai foi i le lagolagoina o le tatou Blue, ia aemaise a Feao Taito, faafetai ia te oe le tausi, ia misi atu foi outou, ua leva foi ona tou o atu, ia faapea foi ia Teresa Malaia Esera, faafetai tele lava le mafuta mai, malo Pele Sauma, faamanuia le Atua i faiva ma tiute o lenei aso. Faapea foi ia Caroline Ana, Caroline Annie, faafetai tele le mafuta mai. Faapea foi ia James H. Bernard, faafetai tele Toa Mataio, viia le Atua i lenei taeao. Aemaise foi le fetalaiga ia Gafopula Saluatele Moss, faafetai mafuta mai, faafetai mo le tapuaiga aemaise o faamanuiaga lenei taeao. Faamanuia foi le Atua i faiva ma tiute, lau fetalaiga Gafo. BN Nuutofi, faafetai. Ia, o le matou autusitusi lea ua mafai ona mafuta mai lenei taeao. Aemaise foi Fatu Talalelei Ulu, ia faamanuia atu le Atua mo oe Fatu, faapea foi si ou faletua ia Tailua. Tailua, ia alofa tele atu mo oe talofa e. Faapea foi ia Moana Ekeloma. Ia o le a tatou o i se viiga o le Atua, tatou te fiafia faatasi ai i lenei taeao, tatou felosipi ai i le alofa ma le agalelei o le Atua, faifaipea mo oe ma au. Let's. 21 minute ua tea i nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Viiga o le Atua tapenaina e le Ekalesia EFKS mai Fugalei se tatou feiloai ai i lenei taeao matagofie, ia i le alofa ma le agalelei o le tatou Atua. Ia malo lava le mafuta mai nisi o outou faatoa mafuta mai luga tatou api o foliga talu ai lea ua mafuta mai le afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa i lenei taeao. Le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao o le tonu mai pea. Ia a o le faauluuluga o le aiga malosi vaeane foi lau fetalaiga i le laulu o le taulauniu, malo le soifua manuia, malo foi le folau i lenei taeao matagofie. Toleafoa? Ia malo foi le soifua ma le lagi e mama i lenei taeao matagofie ai nuu, ia lea foi ua tatou mafuta foi i luma o nuu e le o tua o nuu. Ou te faatulou foi i le afio o le Agaga Paia i lenei taeao i le tatou mafutaga faifaipea i lea taeao ma lea taeao. Ia avanoa tatou te maua tatou te fetufaai i le alofa ma le agalelei o le Atua e ala foi i tama ma tina matua si o latou foi polokalame e pei ona tofaina i le agaga lena i lenei taeao ai nuu. Malo lava soifua, malo foi le lagi e mama. Ia, tau fai faamalo lava i le alofa ma le agalelei o le Atua Toleafoa. Ae ou te talitonu, ia, o le a tatou o muamua i se viiga o le Atua mo i latou o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, taotaomia ai le falaefu ma le apulupulusia o tofaga. Tau ia ina ia agalelei le Atua pulepule tele, tele ana auala e oo mai ai ana faamalologa ia te i tatou o e o lo o mafatia i gasegase, fea lava se maota gasegase o lo o e mafuta mai ai, i totonu o maota gasegase eseese aemaise foi o totonu o maota ma laoa, ia faamanuia le Atua ia te outou tama, tina, o uso ma tuagane, ia aemaise o nai fanau pele, aemaise foi le tina matua ia Seumalo Fereti Fuga mai Alaska, ia aemaise le tina ia Jacinta Seumanu Matamua Faalia, ia mafuta mai i totonu o maota gasegase i Brisbane, faapea foi le tama matua ia Afualo Lutena Faleono, ia o lo o mafuta i totonu o maota gasegase i Westmead, faapea foi le afioga ia Faumuina Lealali Auvaa, ia i totonu o maota gasegase i Westmead, aemaise foi le faletua ia Laine Leata Tipi, ia o lo o fai lava ona togafitiga i totonu o lona maota. Faamanuia le Atua ia te outou matua, a outou foi o e o lo o feagai pea ma gasegase o le tino, ae le o maua i le tatou polokalame nei, ia faamoemoe ma tuutasi le finagalo i le Atua, le Atua fai mea, fai vavega, o le Atua e na te mafaia mea uma lava, o a mea ua gata ai le iloa ma le silafia e tatou, a o i ina e amata ai vavega a le Atua. Ia tuu atu i le Atua o tatou gasegase, tali mai lava le Atua ma faamalolo e ala i togafitiga a alii ma tamaitai tausi soifua, ia ma faatasi ma lou faatuatua i le Atua e ma le tatalo auala mai ai malologa ia te oe tama, tina, uso, tuagane, aemaise o nai fanau pele. Te soifua matua o le mamalu o le atunuu e ua ova atu ma le 70 tausaga le soifua, tau ia ina ia agalelei le Atua, maua pea e outou le fiafia, ia ae amuia foi outou, tele tausaga tou te mafuta ai ma nai o outou alo ma fanau, aemaise lava o aiga i lenei lalolagi o tatou ola ai. Pese lea ua tapenaina e le tatou inisinia, ia aua le tatou aua le tatou mo i latou o e o lo o mafatia i gasegase o le tino, a maea liliu mai o le tatou malu taeao. Pe a manatu i le. Toe 29 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Ia o alofaaga na mo outou o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino i so o se maota gasegase, ia aemaise foi o totonu o maota ma laoa o lo o tausi ai le soifua gasegase ma le soifua matua o le toatele o le mamalu o si o tatou atunuu. Faamanuia tele le Atua ia te outou i lenei foi aso. Ia, Toleafoa, malo lava le onosai, lea ua tatou ulia mai foi le aso 13 o lenei masina, lenei masina o Fepuari. Ia o Fepuari si tamai Fepuari lava aua pe uma lava na o le 28 aso. Ou te le iloa po ae pei lava na o le 20, ia lea foi ua toe aso lona tolu lenei, faauma foi lea o lenei masina i le la vaiaso. Ia, faafetai lava i le alofa faifaipea o le Atua mo tatou i lea taeao ma lea taeao. Ia, talu ai Toleafoa ua, ia, a o tatou te le i agai tele atu agai i luma tatou polokalame, ae ia manuia lava le malu taeao. Faafetai lava Inuu mo le avanoa ua tuuina mai foi e faatino ai foi se tasi foi o vaega taua o le tatou mafutaga i taeao. Ia, ou te toe faafeiloai atu i le afio o le Agaga Paia i lenei taeao i le tatou mafutaga i le maleifua mai, le soifua maua ma le lagi e mamaina. Ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama, atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le aso la nei, o le aso 13 masina e 2, 2024, o le a faamauina ai foi le tatou faasoa faaleagaga aua foi le tatou savaliga i le ala o le faamoemoe. A toe toe manatu i le aso lenei le aso 13, lea ua toe tasi ai i le vaiaso ona faataunuuina lea o le Faamasinoga pei ona tatou faatalitali ai le Faamasinoga o Molimau. Lea la ua tatou agai mai lenei taeao, ua tatou mafaufau i lenei taeao matagofie ma le mea o lo o tupu ia i tatou i le vaitau o le soifuaga. O le tatou tusi faitau lava moa mai lenei taeao, ua moa mai lea i le tusi o Isaia e 45, a o lona fuaiupu e 21 faagata mai i le 22. Faamolemole Ainuu pe mafai ona e fofogaina le Afioga Paia a le Atua. Faaali mai ia, ma ia outou faalatalata mai, ina ia filifilia faatasi foi i latou, o ai ea ua na faailoa mai lenei mea mai anamua, ua faaali mai talu anamua. E le o au ea o le Alii, e leai se tasi Atua, ua na o au lava, o le Atua amiotonu i le ma le faaola, e leai se tasi na o au. Liliu mai ia ia te au, tou te ola ai, o outou tuluiga uma o le lalolagi, auā o au o le Atua, e leai lava se tasi. Faamolemole Ainuu se i toe fofoga mai le fuaiupu e 22. Liliu mai ia ia te au, tou te ola ai, o outou tuluiga uma o le lalolagi, auā o au o le Atua, e leai lava se tasi. Faamanuia le Atua i le fofogaina o Lana upu i lenei taeao. Liliu maia ia te au, tou te ola ai, o outou tuluiga uma o le lalolagi, auā o au o le Atua, ae leai lava se tasi. Ua aumaia lenei fetalaiga mai le tusi o le perofeta ia Isaia, e tau na faamalamalamaina ai tatou i lona agaga, na o le Atua lava le tatou sulufaga, e leai lava ma se isi, leai lava ma se tasi. Liliu maia ia te au tou te ola ai, o outou tuluiga uma o le lalolagi, aua o au o le Atua, e leai lava se tasi. O se manatu la, po o se manatu autu tatou te talatalanoa ai i lenei aso, po o lenei taeao, tatou talanoa i le nuu foi lea o Sotoma ma Komoro. Ua tatou iloa uma le nuu lena mai le Tala Faasolopito a le Afioga Paia a le Atua se mea matautia sa tupu ai iā Sotoma ma Komoro. Ua aumaia i le tala lea tatou te amata ai ma tatou aumaia i lenei nuu e faapupula ai i tatou ma faamalamalama ai tatou na o le Atua lava, na o le Atua lava e leai se tasi tatou te sulufai ai. O le tala lea lea ua aumai ai se fesili, Aisea na avea ai Sotoma ma Komoro ma nofoaga o matua faamasinoina i le agasala matua sili ona matautia? Aisea lava ua aumai ai Sotoma ma Komoro ua matua tele se faamasinoga o le agasala matua mumu saesae i lenei nuu o Sotoma ma Komoro? E manaia e taula'i ai o tatou mafaufau ma faamalosia ai tatou ia tatou malamalama i lenei vaitaimi ua tatou ola ma tatou soifua ai. Atonu e i ai ni lagona sese sa i ai i tagata o Sotoma ma Komoro, faapea latou ua lelei ma atoatoa le olaga, faatasi ai foi ma le latou saogalemu, pei uma lava o le mea lea e i ai tatou i Samoa. O lagona lava ia faapea ua lelei ma atoatoa le olaga. Leai se mea ua tatou maua le saogalemu. Ua faamanatu mai ia i tatou le manatu faamaualuga na latou maua i le malosi sa i ai latou i le malosi faafitafita aemaise le malosi faale-tamaoaiga. Ioe. Ma sa faamatua faatumulia foi latou i le fiafia e fai le agasala, fai le soli faavae, fai le soli tulafono, ua ola i luga i le leai se tulafono. Ua pule lava le tagata ia. Lea ua amata ona atagia mai ia i tatou, aemaise le tatou faigamalo o lo o i ai nei. Ua aumaia lenei tala e ese le taua ma toe faamanatu ia i tatou mai le Afioga Paia a le Atua, na o le Atua lava le tatou sulufaga. Ua matua faananau lava nei tagata i le suamalie o le agasala i taimi paganoa ma a latou mafaufauga o le sao la lea o le olaga. Tiga lava na tatou vaai e sese ma le fetaui aua o tatou o tagata malamalama, o le manatu lava o tagata nei, o le suamalie la lea o le olaga, o le sao la lea. Na faatumulia i latou i le ifo i tupua, ma suia le upu moni i le upu pepelo, pei lava o le mea lea ua i ai i le taimi lenei, ia i tatou. Le upu moni a le Atua ua suia e tagata nei i le upu pepelo. O le mea lena lea e tupu ia Sotoma ma Komoro, lea ua atagia mai ia i tatou i lenei vaitaimi, ua suia mea sao ma mea moni i mea pepelo. Tatou te iloaina lelei lava aua o tatou o tagata aoaoina. Tatou te malamalama i le mea ua tupu. O mea moni, ua sui e tagata nei i mea pepelo. Aemaise lava ua amata ona tapuai le tagata ia ia te ia lava. Pei uma lava o le mea lea ua tupu mai le tatou Malo soli faavae soli tulafono ua faatuatua lava i latou ia te i latou ae misi atoa le faatuatua i le Atua. E matautia ia Sotoma ma Komoro o lo ua atagia mai, lea ua tatou vaavaai ai, ua molimauina. Pei foi ona tatou iloa i luga o upega tafailagi, ua nonofo le tama ma le tama. O faiga ia faa-Sotoma ma Komoro, o lea ua aliae mai. Ua lea ua tatou vaai ai, e sumalie ia te i latou le agasala ma le manatu lava o latou o le sao lea o le olaga. A o le a le mea la ua i ai? Ua faatuatua lava i latou ia te i latou, ae misi atoa le faatuatua i le Atua. Le taua lea o le tatou savaliga, o le taua lea o le tatou mafutaga, o le taua foi lea o le tatou faalogologo o le Afioga Paia a le Atua. Atonu e tele tagata e tetee mai, aua o faiga ia a Sotomo ma Tomolo. E te tautala loa i se mea e tetee loa. E tetee mai ma faasese ia te i tatou. A lea ua aoao mai tatou i lenei taeao, na o le Atua lava tatou te sulufai ai. Leai lava ma se isi. O le aganuu ma le olaga i aso nei ua avea ma auala ua tutusa le lelei ma le leleaga. Le olaga lea lea ua i ai tatou i le taimi lenei, ua tutusa lava le auala tutusa lava tatou i le lelei ma le leaga. E matautia le mea na tupu iā Sotoma ma Komoro, ua o ua palu, ua palu faatasi le lelei ma le leaga, ua le iloa le tagata. Ua fetalai mai ai le Afioga Paia a le Atua iā i tatou i lenei taeao. Faamolemole lava ni upu e mafai ona e sue foi le tusi e Faataoto faamolemole. Faataoto 14 ona faitau mai lea o le 12. O le tusi la lea o Faataoto, o lo o aumai ai se manatu tuusao lava ia tatou malamalama i le mea lea ua i ai si o tatou atunuu i le taimi lenei. O le tulaga ua i ai tatou, e tatau lava ona tatou faamalolosi. O le Faataoto la e 14, a lona fuaiupu e 12, faamolemole pe mafai ona fofoga mai. O i ai le ala ua tonu i le manatu o le tagata, a o lona taunuuga o le ala e oti ai. Lea ua outou faafofoga i le Faataoto lea. Ua i ai le ala ua tonu le manatu o le tagata, a o lona taunuuga o ala ia e oti ai. Le taua lena o le Afioga Paia i le Atua tatou te suesue maua mai ai le tali o mea ia o lo o tatou pagatia ai. Ua o faatasi ua palu faasapasui le olaga a tatou i le lelei ma le leaga. A lea foi ua tau mai le tusi lea ia i tatou i lenei taeao, E i ai le ala ua tonu i le manatu o le tagata, a o lona taunuuga o ala ia e oti ai. Lea ua tatou vaavaai ai. I faaiuga ua i ai tatou i le taimi nei, o faaiuga faapea ai tatou te manuia ai, a lea ua tatou oti ai. O ala na o le tagata. O ala na o le tagata e mafua mai o ala faa-Sotoma ma Gomora. A lea ua aoaoina mai tatou i lenei taeao mai le tatou Tusi Faitau i le amataga, na o le Atua lava tatou te agai ai ma tatou sulufai ai. E i ai auala e foliga mai e sao i le tagata, a o le iuga o le oti. Lea la ua maua mai le tatou Tusi Faitau lea o le Faataoto 14 a lona fuaiupu e 12. O auala ia e faapea e foliga mai i le tagata e sao, a o le iuga o le oti. Lea ua tatou o oti ai faapea. O lona uiga e mafai ona fiafia ma talitalie mai fafo, a o totonu o le loto ma le agaga e tumu i le faanoanoa ma le popole vale. Lea la ua foliga mai ai e i ai se mea la e misi i le olaga. Ua matua faaalia i le tala faasolopito i totonu o le Tusi Paia Sotoma ma Komoro i le tamaoaiga ma le mauoloa o tagata, a o le i faia le faamasinoga e feusuiai ai ia faamasinoga ia mo tagata foi lele tai pei lea o le tagata lea ua toe nofo lava le tama ma le tama. O aga ia e faafaigofie ai ona tatou malamalama i le matautia o Sotoma ma Komoro ma mea uma na tutupu ai. Ua tatou iloa le mea na tupu, ua matua taufetuli tagata o Sotoma ma Komoro e fai faiga faapiopio, faiga faaalatua, Ae tasi lava le tagata e le i fiafia i ia mea leaga, na o si toeaina foi lena o Lota. Si toeaina foi lena faapea o le atalii o le uso o Aperamo. Si toeaina lena e ui lava sa le fiafia ma faanoanoa si toeaina i le olaga lea sa siosiomia ai o ia, e tasi lona vae sa tu i le Malo o le Atua, a o le isi vae o si toeaina o Lota sa tu i le lalolagi. E fia ni Lota o lo o i ai tatou i le taimi lenei? E tu le isi vae i le Malo o le Atua ae tu le isi vae i le lalolagi. E fia ni Lota o lo o feofeoai i totonu o si o tatou atunuu ma faalogologo ua le mafai ona fai se gaoioiga i se toeaina o Lota ua siosiomia i tagata leaga o Sotoma ma Komoro. Tu atu lea o le vae o le toeaina i le Malo o le Atua ma lana amiotonu, ae tu atu le isi ona vae tu le lalolagi. E faapena tatou i le taimi nei, ua siosiomia i tatou i faiga faa-Sotoma ma Komoro. E toatele e i ai tofi faa-Kerisiano, e i ai latou tofi faalelotu, ae o lo o ola i le auala lava lea e tasi. E i ai se mea o lo o misi. E lē tatau ona faatagaina e Kerisiano i le lalolagi e uunaia i latou i lena faiga. Lona uiga, tatou o tagata Kerisiano, aua le uunaia tagata, faiga faa-Sotoma ma Komoro. Pei lava o Lota. O le faapea mai o tagata, ia, e le tupu lava lena mea ia te au. Ae ina ua fetalai Iesu e uiga iā Sotoma ma Komoro, na fetalai Iesu, ia outou manatua le ava a Lota. Ia outou manatua le ava a Lota. Le Luka na 17 o lona fuaiupu na e 32, na le pau lava na o laina na fetalai ai Iesu. Ia outou manatua le ava o Lota. O le a le mea na tupu i le ava o Lota? Toe foi i tua. Na avatu ai le lapataiga a le agelu, tamoe, alu i luma, aua ne i toe tepa i tua. Ae faigata lava le toe tepa mai o le loomatua, toe vaai ana le oa sa i ai ia te ia. Lea la ua fetalai ai Iesu, Ia outou manatua le ava a Lota. Faitau la le Luka 17, ona fuaiupu 32, manaia le laina lena, na le tasi lava le laina, a o le tele le aoaoga lea e i ai ia i tatou, aua ne i e toe tepa i tua, tatou agai i luma. E ao ona tatou vaai i le Atua ma ia faaolaina ai lea o i tatou. Ia, o le agaga lena o le tatou faasoa, aua ne i toe tepa i tua. Afai ua e loa, alu i luma, tatou savavali i luma, tatou tamomoe i luma, aua ne i toe tilotilo mai tua. Lea la ua fai mai le tatou matua i lenei taeao, po o se manatu i lenei taeao, po o se aoao manogi mai le Afioga Paia i lenei taeao ua fetalai mai ai le tusi o Isaia, Liliu maia ia te au, tou te ola ai, o outou tulaiga uma o le lalolagi, aua o au o le Atua, ae leai lava se tasi. Ia, o le tatou malu faaleagaga lena, tama ma tina matua i lenei taeao. Alofagia e le Atua ia faamalamalama Lona upu i totonu o tatou loto ma tatou agaga faifaatasi i lenei taeao, ia aemaise foi uso ma tuafafine o lo o faapena na faalogologo mai totonu o maota gasegase o falepuipui aemaise totonu o galuega luga o taavale, so o se mea o lo o maua mai ai le tatou faasoa, faamanuia le Atua ia te outou. Faamanuia le Atua ma faafualoa lo outou soifua, ia tatou auauna faatasi i le Atua e ala i le tatou finauina o Lana amiotonu i totonu o si o tatou tofi i Samoa. Faafetai lava i nuu mo le avanoa. Malo Toleafoa, faafetai mo le tatou malu taeao. Faamanuia le Atua, maua pea lou malosi, ia aua le tatou malu taeao. Mike, mai se viiga o le Atua e salani ai Lana Afioga. O le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na tapenaina i le Ekalesia EFKS mai Magiagi pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia, malo lava le mafuta mai i lenei itula o le taeao. I nisi o i tatou faatoa mafuta mai i luga o tatou api o foliga, ia aemaise foi i luga o le tatou YouTube. Faafetai foi i faamanuiaga ia aemaise foi le tapuaiga mai i tatou polokalame nei. Talu ai lea ua mafuta mai le tatou ataatanoa le Telesa Crichton, le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le ataatanoa le Telesa Crichton, malo lava le soifua manuia, malo le folau i lagima i lenei taeao fou, malo foi le tautua atunuu atanoa. Ia, e faapena foi ona ou faatalofa atu i lenei vaega o le taeao, lau susuga Aeonuu, faapena foi lau Afioga Toleafoa, le susuga ia Mike, ia ma lo outou vaa seetolu i lenei foi taeao o le polokalame. Malo le soifua ma le lagi e mama, viia le alofa o le Atua ua tatou aulia mai foi ia le amataga o lenei taeao, ia a o faafogafoga foi le paia maualuga o lo tatou atunuu, a tupu ma ee, ia faletua ma tausi, ia le saoao ma le malosi o le tatou nuu. Ia viia le alofa o le Atua, tatou aulia mai lenei taeao lau Afioga Toleafoa ma lau Susuga Aeanuu, ia aemaise foi ia le polokalame i lenei foi vaega o le taeao. Ia matou te faatalofa atu foi i ia i latou o lo o maimoa mai ia i le tatou tatou polokalame i luga o upega tafailagi i lenei taeao. Ia viia le alofa ma le agalelei o le tatou Tama i le lagi o tatou feiloai ai lagi e mama ma le soifua maua i lenei foi aso fou, lau Afioga Toleafoa ma lau Susuga Aeanuu. Ia, tatou tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao matagofie ataaatanoa. Ia, ae po o a mai lau Afioga Pele? Ia, talofa, ia faafetai lava Aeanuu, lau Afioga Toleafoa, nei o lo o manuia foi ia lenei taeao, tele lava timuga i si o tatou atunuu. Ia, i le matou vaega i luga i i i Tuanaimato o lo o i totonu o le tatou atunuu i le taimi lenei. Ia, e viia le Atua ua manaia foi ia si nei timu foi lea ua pau, ia mafai ai foi ona faamama mai le vevela lea e i ai le tatou atunuu. A o lo o manuia lava mea uma e pei ona e saunoa lau Afioga Toleafoa Aeanuu i lenei taeao. Malo, ia, ou te iloa lena ua faatalofa atu foi le tamaitai o le Maota i lau Afioga i le Atatanoa Telesa i lenei taeao. Ia, ou te iloa o mea lava ia e te lipoti mai i taeao uma, o timuga e tau mai ai ia te i matou, ia o lo o tumu lava si o tatou atunuu i le tele o le alofa o le Atua e faasusu ai le eleele. Ua silasila mai le Atua o naumati i tatou foi nale le tele o mafaufauga ua le iloa pe fea tatou te agai ai. Ia ua mai ai le timu e faasusu ai pea ma faasusu ai pea tatou eleele. Ia faamanatu mai tatou e tatau lava ona o e galulue e fesoasoani ai mo le taugata o le soifuaga, aua ua silasila mai le Atua, ua le mafai e le tatou Palemia ma le tatou Faigamalo ona fai ni atinae aua e faapaua i lalo le tau o le soifuaga i le soifua lelei o le fanau kerisiano a le Atua i totonu o Samoa. Ia, lea la ua aumai ai le timu lea e te saunoa mai ai i le tele o taimi. E te vili atu lava, timuga o le taeao, a uma, vevela le la, ia ae pei lava o le tele o taimi, o timuga. Ia, ou te iloa lava, o timuga na o lo o aumai ai se feau taua i le tatou atunuu. Fai faalelei le tatou atunuu. Ia, e le tupu fua nei mea, o le a foi le pese a nuu, pese le EFKS, e le tupu fua nei mea, e i ai mafuaaga tatanoa. Ia, talu ai, ou te le iloa po o ia Ainuu pe i ai ni mataupu e fia manua o lo o i ai le tatou avanoa, tatou te faasoa faatasi ai ma le mamalu o le atunuu. Malo, leai ni na o si tamai folafolaga lea a o tatou te le i oo atu i tatou mataupu pei ona masani ona talanoaina. A na o si tamai folafolaga lea mo paaga uma lava i le Maota Samoa, viiga o le Atua, o e o lo o alaala i Ausetalia nei, faapea foi e o lo o alaala i Niu Sila, aemaise foi i latou o e o lo o faafogafoga mai i le Malo tele o Amerika ma Hawaii. ona o le tatou valaaulia lea mo le aso 26 i i Aukilani i Niu Sila i le faamoemoe foi lea o se sailiga seleni, ia aua le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, ia ma le faaagai atu foi mo le 2026, ia aemaise foi le tele o tatou faamasinoga o lo o sa feagai ai. Ia, afai la e te fia auai i lea faamoemoe i le aso 26, paaga uma lava a le Maota Samoa, viiga i le Atua, ia ona book mai lea i inei o lau ticket mo le faamoemoe lea. O lea ou te faalogologo atu faapea o le coffee table, ia ou te le iloa pe fia le tau, e le i oo mai lava se tusi. A o lea na ona saua mai i le fofoga o le susuga i le Failautusi o le HRPP mai Samoa. Ia e le i oo mai lava se tusi, a o lea ua fofoga mai. Ia a o lea ou te faalogologo atu o lea ua amata ona faatau ticket. Ia e talosaga atu ai la i paaga uma lava a le Maota Samoa, viiga o le Atua o lo o alaala i Niu Sila faapea foi ma Ausetalia nei, aemaise le mafuta mai i o i Hawai'i ma le Malo tele, ia e book mai tatou ticket i inei, se i iloa po o afea e mauiloa ai le tau o le ticket. Afai e te fia auai, ia manaia foi le tatou malaga faatasi, aemaise lava ia matou i inei i Sini, Ausetalia ma Ausetalia atoa i Melipone ma o paaga. Ou te tautala faapitoa mo paaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua. Ia ae afai foi e te le mafai ona e auai, e manaomia lava lou aao fesoasoani mai. Na masii foi le afioga i le Tapaau Faasisina ma lou tagata aemaise le tatou inisinia ia Michael, ia aua lea faamoemoe. Ia e tatalo atu i paaga uma, afai e mafai ona tatou o faatasi, oka se manaia. O lea ou te tilotilo atu i luga o la e lava e manaia taugofie mai pasese mo le taimi lenei pe a book mamao. Ia tatou alu ai se tatou malaga, a mo i latou e le mafai ona o, manaomia pea le tou fesoasoani mai i le tatou faamoemoe lea e tauala lea i le Maota Samoa. Viiga o le Atua. Toleafoa ma Ataatanoa. Faafetai Enu, ou te iloa lea faatoa taunuu mai le imeli nei i le taeao, lea mai le tatou tusi valaaulia Enu, lea ua taunuu mai nei i le taeao, ia lea lea ua faitau atu ai, ia mo le malamalamaaga, ia e 20 tatou tables ia ua faaavanoa mai e le fina le le tatou valaaulia. Lona uiga la, ia, ou te le iloa pe toafia i le fina le le i le i le laulau, ia ae 20 ia laulau ia ua uma ona faaavanoa mai mo i tatou, aua lava paaga a le tatou Maota o Samoa, viiga o le Atua, e mafai ona tatou auai faatasi e opogi le faamoemoe o le tatou mafutaga i Niu Sila aoao, faatasi uma mai Niu Sila aoao i Aukilani, ia tatou faatasi uma ai. Ae manaia e tele ia laulau ia faaavanoa mo tatou, ia ma o tatou tickets la ia, te iloa e lafo mai se taimi, ia e leai se mea popole aua la e faasalalau atu lava i luga e Ainuu luga o le tatou polokalame. A o le mea lea e faamalulu atu ai Ainuu, lea e tatala atu le imeli ina ua aumai le tatou tusi valaaulia se taimi ona lauina lea o le tatou tusi valaaulia. A o le tala mai lena mai le Komiti i totonu o Aukilani, ia a o lo o faapena foi ona saini mai ai ia Manuo Afa Miliona, ia le latou Taitaifono, ia faapea foi ia Mataafa Lim Toluono, ia le latou Sui Taitai. Ia o lo o faapena ona aumai ai le tatou tusi valaaulia ma le latou sui o le Komiti, o lo o faapena ona gafa mai ma faailoa mai ia i tatou ia le sui o le Komiti ia Leota Lisi Petaia. Ia o tatou mea ia e ao ona tatou malamalama ai, lea ua talosaga atu foi le Maota o Samoa Viiga o le Atua i le taimi nei, ia lea ua tatou vaavaai atu le tali mai o le Atua, ia tatou o e faataunuu, faataunuu lenei faamoemoe, po o fea lava le itu o le lalolagi e mafai ai ona tatou ausia lea matatia. Ia a malu ai fale, e malu foi i fafo. A lelei lava ona tatou faatinoa nai mea laiti ia, e faapena foi ona tauleleia ai le tatou Vaega Faaupufai o le HRPP i le tulaga o fai mea manino ma fai mea malamalama, ia ma fai mea e faaeaeaina ai si o tatou atunuu. Ia, o le tala atu lena i nuu ma le faaaloalo e faamalulu atu, lea faatoa tala atu le imeli lea ua maua mai le tatou tusi felaulia mai o i le latou Taitaifono ma le Sui Taitaifono, aemaise foi le latou sui o le Komiti Aukilani HRPP, le Susuga ia Leota Lisi Petaia ma le faaaloalo lava. Malo faafetai, faafetai tele. Ia lea ua tasi le tatou booking lea ua tatou ticket lea ua ua aumai, ia o le tina matua, le afioga ia Tuala Maria Blakelock e alaala i Niu Sila. Ia lea ua maua mai lana, lea ua aumai lana faaaliga e buka ai sana ticket. Ia o le Faasilasilaga na mo paaga uma lava a le Maota Samoa, viiga o le Atua. Ou te manao tatou te alaala faatasi. I mataulia fai e 20 tatou laulau ia ua atofa mai. Lona uiga la, ou te le iloa pe tofia le laulau. Ia lea lava e tele lava le avanoa. E naunautaiga, i le taimi muamua lea ua tatou mafuta faatasi ai, le Maota o Samoa Viiga o le Atua, ia o le a susu atu ai le tausala le Maota, tatou te mafuta faatasi, tatou atu, ia o lea foi aso taupoina, ia e le laitiiti foi le tapenaga a le mafutaga a Aukilani, ia susu mai foi le Afioga i le Taitai Sili, ia ua atoa ai foi le 80 tausaga le tatou tama, le susuga i le Taitai Sili, ia po o le susuga foi ia Doctor Tuilaepa, tulou ona paia ma ona mamalu, Ia, ua le a faamanatuina foi lona, lona 80 tausaga, ia aemaise foi, ia o le a tatou mafuta ai ma le toeaina, ia e toe, e tatau lava ona toe feula faalua ai lona keke i lea aso, ioe, ona e faigata e lea ua afifio atu le mamalu o le atunuu, latou te lagolagoina le amiotonu a le Atua e ala i le Vaega Faaupufai. Pei o le tala lena Ainuu e. Ia, Tuifaasisina, aua lava ne i e le auai mai faamoemoe nei. Ia, tatou te mafuta mai ai, ia lea o le a faamau i lalo le isi ticket lea, ia o le afioga ia Tuifaasisina. Aua ne i e le auai mai Tuifaasisina i le tatou faamoemoe lea, aso 26 o le masina fou, aemaise foi Ataatanoa, ia, le te pole lea la, lea la ua alu o ke kauvige Kongi atu ai lou pasese. Lea lava e toaga atu o le afoa e moemoe, togi atu ai lou pasese te auai mai ai foi le aso lea tatou te mafuta mai ai pe a na o le weekend. Ia ma e toe alu atu kei foi ua e sau umiga e sau e alu foi e toe mai. Agaga e sau lava e te auai mai le faamoemoe. Ia ma tou toe o faatasi ai ma le afioga i le Taitai Sili ma le aumalaga mai Samoa. Ia, e manaia lena tatou te fiafia faatasi ai. Ia, o lea la ua maea se i aulia le aso a taeao, tou fofoga mai lea o le a lauina le tatou tusi, ou te le iloa pe fia le tau o le ticket, ia, a o se i aulia taeao Toleafoa mai. Se, oh. Ia, leai se isi mea, pau le mea i ai foi na le atatanoa, na o lea e alu le tatou taimi, ou te iloa foi le mamalu o le atunuu o lo o faapena foi ona faatalitali. Ia, o nei la le aso lena nei atatanoa, pei o le aso lenei e le valaau ai pe, pe toe tatala mai tua le susuga ia Samuelu, ia pe faatumauina pea i totonu o le, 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 le falepuipui i faatalitali ai le aso 20 lea la sau. Atanoa, po o le a le sao o lea tulaga? Malo. Ia, faafetai lava Toleafoa ona o le faafesili foi i lenei vaega aua o nei, o nei le 10 i le taeao nei lea e pei ona e saunoa Toleafoa, o lea e toe, e, e toe fofogaina ai le, ia le mataupu foi lea a le susuga ia Sam. E toe fofogaina ai le mataupu i le susuga ia Sam, ia pe tatala i tua pe leai. Aua o lea tatou te iloa lelei, o le, o le, o le, o le susuga lava ia i le loia le susuga ia Sam, ia o lea sa, o lea sa foi lea finau, e finau foi lele e tatau lava ona taofi i totonu ia le, ia le susuga ia Sam i le falepuipui. Aua e silafia e le tatou atunuu ua uma ona fai ia le, ua uma ona fai ia le faatonuga a le afioga i le, i le, i le alii faamasino, le afioga ia Leota Raymond Schuster, lea ua fai lana faatonuga foi lele e, e loka loa ia, ia Sam i totonu o le, i, i totonu o le toese i Tafaigata, a, ma le e aunoa foi lele ma se, ma se auala foi lele mafai ona agai ni tagata i totonu, a, e agai ni tagata i totonu foi lele i le falepuipui, ona o lea e taumafai e puipui malu lava ia le susuga ia Sam. Ia, E, e, o le susuga la ia a Sam, ia, lea sa, lea, lea, lea e fai ai nei ia le, ia le, ia le fofogaina o le mataupu lena, e iloa ai, pe e tatala i tua, pei ona saunoa Toleafoa i le taeao nei, ia, ma e iloa ai foi pe nofo ai pea i totonu o le falepuipui, seia oo lava i le aso 20, lea e faatino ai ia le, ia le, ia le, ia le valaauina o le mataupu mo le uluai taimi i totonu o le falepuipui, ona e i ai tagata foi lea pagota, a, fia faaoo ia le, ia lo latou, le, fia faaoo le oti foi lele i le susuga ia Sam, na la e manao ai la le loia, a, Lagaaia, ina ia taofi Sam i o i le falepuipui, aua ne i tatala mai tua. A, o le mea lena lea, lea sa i ai i le faaiuga o le vaiaso, o le mea lava lena lea e sau, seia oo ai la ina toe fai. Aua lea pei ona valaau i ai i le vasega o leoleo i le aso ananafi, mo sina update foi lele mo, mo tatou i Ausetalia ma le lalolagi. Ia, a o le faalavelave lena lea na aumai ai le faamatalaga mai le Afioga i le Komesina, ia e le o mafai ona fai se faamatalaga i ai i le taimi lenei i le tulaga lena lau Afioga Toleafoa e pei ona finagalo i ai ia le, ia le tatou, tatou polokalame. Ia, o lea la, pau lava le tala lea na aumai, o nei lea e fai ai le hearing, pe tatala i tua pe leai ia le, ia le susuga ia Sam. O lona uiga, e pei la, e pei e tilotilo i ai i le mea lea o lo o tulai mai nei lau Afioga Toleafoa, e mananao lava leoleo e taofi ai pea ia Sam ia, aua ne i maua se avanoa e sau ai i tua. Aua e le iloa ituaiga avanoa faapena le e maua mai foi lele na o loa laia i latou aiga i tua, ia ona e ono tupu ai le faalavelave. Ia, o lo o tilotilo lava foi lele i le saogalemu, i le saogalemu o a foi o tagata, aua e, e, na, na, na ave loa i tua ia, na, na talanoa loa le mea lea, ona i ai loa lea o le, o le, le, na faamanino mai loa lea le Matagaluega o Leoleo, o e le o i ai se isi foi lele o pagota lea sa, e, aua e silafia foi, o lea e taua ia, ia Sam, o le police informant. O lona uiga la, e tautau uma e Sam ia mea ia e, lea la tutupu. Aua o le mea la lena lea ua fai ai la le tonu lea, taofi pea la Sam ia i totonu o le, o le, o le, o le falepuipui i Tanumalala, ia, ona e ono tupu mai ai nisi tulaga foi lele e faamatau, faamatau ai le soifua o Sam i le, i le, ia, le talo tilotilo i ai ma le tilotilo i ai i le taimi lenei, ua matua manaia lava le gatonu. Aua ne i toe aumaia ia, ia, ia Sam i tua, ia aua e, e toe, e toe access ai loa ia tagata nei i le susuga ia Sam. Ma ua manaia ai loa la ia le, ia le tonu lea ua fai. Ia tailo i ai, aua o le mea lena e decide e le faamasino i le taeao nei, o lea e fai ai ia le toe iloiloga o, o le, o le tatala i tua ma le leai, ia o le susuga ia Sam, lea la o lo o faia nei i le taeao lau Afioga Toleafoa. Talanoa talu ai leaga lea e maua atu i lau saunoaga po o sao lau saunoaga pe o ua sese ua vave le, le, le alu o le tala ae ua tuai mai le po o sao faapea e o le finagalo o le loia o Sam ia loka ai pea Sam po o le sao lea? A o le, o tulaga lena, o le tulaga lena lea ua uma foi ona talanoa i ai Sam, o le, e magao lava e loka ai pea na ia i totonu. Faafetai la lea ua maua lelei atu. O le mea tonu lava lena e tatau ona fai, faafetai Ainu'u. Ia faafetai tele ataatanoa lea ua maua lelei atu. Sao lelei lava lou finagalo. Sao foi finagalo faaalia pe afai e moni lea. E tatau lava ona puipuia le saogalemu o si alo lea o le atunuu. A fuafua i mea ia ua tutupu mai i le alo lea o le atunuu, ua matua tele lava le afaina o sia alo o le atunuu, ia ona o mea sa fuafuaina. E le o ni mea na, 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 na manao ai, a o mea sa mananao tagata na te faatinoina. Lea la ua oo i le ogaoga o le, o le, o le, o le tulaga lea, e leai lava se isi e lavelavea e lavea lava le tamaitiiti lea. A le lavevea ia i latou o e sa latou, sa latou faufauina le pepelo lea ina ia faaleo i le tamaitiiti lea, o latou lava na e toe, e toe faa, e toe faia se, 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 se tulaga le manuia i le tamaitiiti lea. Ae ui i lea, manaia tele lea afai foi o le finagalo lea o le, o le alii faamasino, ia ua matuai fetaui lelei lava ma le tulaga ua i ai Samuelu Toleafoa. Moi lelei. Malo. Ia, mo le malamalamaaga lava i finale i alo i le tatou taimi i lea mataupu, mo le malamalamaaga lava ia, ia o lenei la e fuafua i ai pe tatala mai tua Samuelu, ia pe loka ai pea le susuga ia Samuelu, pei o lea ua faafofoga atu foi ia talatalanoa Tesa, ia e le o e le o i ai foi se agaga o le loia Samuelu, e mai tua Samuelu ona o tulaga foi na le le puipuiga lava lea, lea tatou te popole uma ai. Ia aemaise foi ia, pau le mea e le o mauiloa po o ai lea e manao e aumai i tua Samuelu. Aua ou te talitonu, ia la ua tatou iloa lava tagata ia e manao e aumai i tua Samuelu. Ia a le o mimilo faamatalaga po o ai la lea, aua o le mea lena a talanoa ou te fia iloa, po o ai la lea e manao e aumai i tua Samuelu, aua pau la le mea lea se vagana la e manao lava Samuelu ia e sau i tua. Ia a o le tulaga lava ia, mo le puipuia, e le toe, le toe tele ni taimi o lo o totoe. Toe tasi lava le vaiaso amata atu i le vaiaso nei, ona fai loa lea o le faamasinoga o lo o faatali mai ia tatou mo le atunuu. Le isi mea ua lelei foi i le mataupu lea ua tatou talatalanoa ai, o le, o le aso ananafi, na mauaina ai le tala, o lo o faasalalau foi lele i luga o, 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 o media a le, a le vaega lea o le, o le FAST, lona uiga la o latou leitio ia, o lo o faasalalau ai ma faapea pei e talitalie foi na le, na amata le mataupu ua tasi le Samuelu, a lea ua uma ifo nei ua lua Samuelu. Ia, ona talitalie lea faapea, ia se i, se i whina le, se i tatou iloa, o lea foi ua o le vaega lea o le Maota o Samoa Viiga o le Atua ma sue mai ia se isi foi mea e tuai ai ma tausisio ai. O le mea tonu lava lena e momoli atu ai le faafetai a Tatanoa, o lea ua mautinoa nei E leai, ua leva ona iloa le vaega lea e lua Samuelu, a, ae sa faamatala lava le, le Samuelu e tasi, ae tuu le isi Samuelu. Ia peitai ane la ina ua fai le tatou polokalame ma le Afioga i le Professor ia Doctor Afualo i le Aso Toonai, lea na ou faamatalaina ai i le uluai taimi, e lua Samuelu, e whina le e fuafua i ai le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, aua e ese lava le faamasinoga lea e fai, ese le faamasinoga lea ou te vaai atu lea e fai mai luga o upega tafailagi e le aualii ia po o lau vaega nei. O le mea la lea e manaia foi la le faamasinoga lena, o lea foi ua tali atu ai Toleafoa, e leai, e le faapea faatoa aumai nei le isi Samuelu lea ua leva ona maliu. Leai, ua leva ona i ai le Samuelu lena. Na muamua mamao lava le Samuelu na o le Samuelu lea tou te pepelo ai le atunuu. E ato lelei lava le tausaga, lalo le lua tausaga, ua leva na i ai le Samuelu na i totonu o le Ofisa o Leoleo faamolemole. O lea la faatoa toe atu nei o tou Samuelu lea, ia lea la ua toe atu nei, ia toe aumai le ula o le Samuelu na faaula ai le tou Samuelu pepelo lea i ai i le taimi lenei. Ioe, mea la lea, leai e fia faasao atu le mea, matou le i o e sue mai se Samuelu. Na sau lava le Samuelu na ua maliu ma lona toalua, sau sao lava ia ua leva la ona auai. Lea la lea ua ua outou omai nei faatoa aumai le tou Samuelu, o le Samuelu o outou faatoa fanau i le ia ia Iulai i fia, ia ia Iulai i le tausaga lea ua tea atu faatoa fanau. E le i atoa la se tausaga o le tou Samuelu. A o le Samuelu lea matou te talanoa atu, E ua, ua leva na, leva na i ai na amata mai lava na fanau le Samuelu na le 2021. Lona uiga la, e matua mamao le matou Samuelu i tou Samuelu. O le mea la lea, faalogo mai le tou Samuelu, e faalogo ia le Samuelu laitiiti i le Samuelu matua. Ma le Samuelu moi. Ia taatia le moi afe atu e whina, le faalogo mulimuli, faalogo ia, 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 ia muli mai, ia mua mai. Ioe, a tou faalogologo mai loa e i ai le Samuelu lona lua, ia faalogologo lelei lea o tou taliga whina le, se i faamatala atu le mea na tupu. A lea ua tou aumaia le Samuelu faatoa fanau ananafi, na te le malamalama i le Samuelu lea ua le talanoa ai le Maota o Samoa viiga o le Atua. O le isi mea e fia faasao atu, faamolemole, Ia, na ua iloa e le atunuu le tou tala pepelo. Ia ua tou lagi, lagi, lagi lenei Samuelu, e le gata i le Samuelu solitulafono, o le, o le Samuelu pepelo, ua lagi, lagi, e matou te le i o lava e sue mai le isi Samuelu, ua leva ona fanau le Samuelu lena. Mea la lea, faalogologo muli mai ia mua mai. Afai ua lua Samuelu, faalogologo le Samuelu lea lea faatoa fanau i le tausaga lea le, ia, ia Iulai tausaga lea, faalogologo mai le Samuelu na fanau i le 2021, o na e maua ai le atoaga o mea ia tatou te finau ai. O le pepelo muamua lena e faamanatu atu ai le vaega lea, Se soia ia tou te faasese ai le atunuu. Ia, ua tali e, faapea outou ia o vale tagata ia faalogologo. Ae malamalama lelei ia le atunuu, fai mai, ia lea ua tou o sue mai le Samuelu, matou te le i o lava sue le Samuelu na sau lava le Samuelu ia, ua faalogo mai le Samuelu na, le tele o le avega lea e amo. Ia, o lea la o taeao la, o nei la, e iloa pe tatala mai tua le Samuelu le ola, a o le aso 20, e maua mai outou lea na faasea le atunuu. O le mea sili ona taua i mea nei a tatanoa, o lo o mau uma i luga o upega tafailagi ia faamatalaga uma ia talafo i luma o le atunuu. Lona uiga la, e aumai uma lava video nei e ave i le Ofisa o Leoleo e fai ai le faamasinoga o mea nei o media. Aua o latou nei, e tutusa lelei lava ma le mea lea e fai ia Samuelu ma le aumolimau i Samoa, e tutusa lelei lava ma le mea lea e fai i luga o polokalame nei. E iloa atu le Atua, ua ou lave fau a o e saunoa. E momoli foi lava le faamalo o le sogasoga valea o le, o le Blue TV lea ma le Fai TV lea ia Pio. A, momoli lava le faamalo o le sogasoga valea. Muamua aumai Samuelu, pa le tala ua salalau le tala, talitonu nisi o le afa o le atunuu i le pele o Samuelu, ae le talitonu nisi o le afa o le atunuu, tagata e lelei mafaufau. Ia, lea la ua fai fai fai, lea ua ukia le Samuelu, lea ua toe o aumai ia, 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 ia le, ia le, ia le tuafafine o Tuau. Faafetai lava i le aumaiga o le tuafafine o Tuau pei ona ou talanoa, o au na ou taotooto lava i lou moega ma ou faalogologo i le, i le video, i le kilipi si tamai mea na aumai e lau uo, se ua ou mai vasa ai lava i lou faalogologo atuga i le molimau a le, a le, a le tuafafine o Samuelu. A o Ituau, ou te talitonu foi, o i foi lea o le a toe amata ai nisi galuega fou a leoleo ma tatou uma i le molimau lea, molimau manaia lea, aua o au la, o lea la faatoa ou faalogo moni i le mea na tupu. A o le mea ia na ou faalogo ai fai mai na pa i le taavale na tosotoso ai lava, a lea la faatoa ou faalogo i le mea na tupu. I le molimau, faafetai lava la i le sogasoga valea o le, o le, po o le a ea la le mea e faifai ai ma toe tuu i lalo ae le iloa lea ua maua ai lima o le togu mai pea. Ia, a Toleafoa. Ioe, o le mea lena e te saunoa ai Nuú, e sao lelei lava. A o le mea lea e te taumafai e faamatala, ona lea o le a fai le faamasinoga i le aso 20. E le mafai foi ona ou tausalaina ia Samuelu i mea uma nei, ona lea e fai le faamasinoga i le aso 20, e maua mai ai loa la ia lea. A o le tau pepeloina ma le tau afeina lea o Samuelu, leaga o ia o le pagota, o ia o le tagata ua uma ona solia le Tulafono. Lea la e talanoa atu lava ma le manino, a o le aso 20, o le a faamaonia ai loa po o le a le sao pe ua na toe solia foi le Tulafono e ala i ana molimau pepelo ma tulaga na, e le iloa la e tatou. I le taimi nei la e le o i ai se faasalaga o i ai i le taimi nei, na o le tatou finauga ma le auvasi ia, a, le auvaega ia, lea la lea e mafua ai lona agavaa se faamatalaga, leaga e faalogologo lelei ai i faamatalaga a tagata nei ma le latou mea o lo o fai i le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, le ala tonu lava lena ua toe sui ai loa le alavaa a Toleafoa, pei lava e sese le mea lea e on luga o upega tafailagi. E ao lava ona ou toe faasaga atu le aualii lea, afai lava ua omai fafo, ia tatou omai loa lea o le a faalele atu. E lua Samuelu faamolemole. O le Samuelu muamua lea matou te talanoa atu ai, o le Samuelu sao lena, o le Samuelu foi lena lea o lo o i ai lona aafiaga i. A o le Samuelu lona lua lea faatoa fanau nei i finale le tausaga lea lea tou fai mai ai ia matou lea na fesili atu ai po o anafea na mita i le a, o le taimi tonu lava lena faatoa aliae mai le Samuelu lea. Lona uiga la. Samuelu fafau la lea. Ia, e faaigoa ia o le Samuelu palupalu. Ia, aua e leai palupalu foi na le latou. Maumau le upu fafau. O le fafau tusa o lea e alu e uiga lua. A o le palupalu, o la e palu ai latou vai faakaluaitu. O le mea lea na fai ai lau faamatalaga faiga lea a talanoa, le taua o le mea lea, i le malamalamaaga a Samoa, o le Samuelu lea e tele lona aafiaga i le maliu o Tuaau, o le Samuelu muamua lena. O le Samuelu foi lena e i ai lona, lona faletua, lona faletua e i ai i le la fanau. O le Samuelu lea e talanoa mai le aualii ia, e, e, e fina le, e leai sana fanau, e leai sana fanau. A o faaupuga ia na fai e le vaega lea, fai mai, fai mai Samuelu, a, ia o latou lava ia tala o lo o faapena ona, Samuelu, ua mama'i lana fanau. Oi, e mama'i le fanau a Samuelu lea ua maliu, ae, ae tuu ai fua i luga o le fanau a Samuelu lea e leai se fanau. A, o mea la ia te manao ia malamalama le atunuu, aua o lea e fai le faamasinoga, i le tau faasese le aualii lea. E tou te fiu tou te talie mai ma tou faapea mai foi na faavalea le atunuu. Ia ai se tagata foi na le tatou atunuu na te le o mauina le sao, a na malamalama le atunuu i le amataga e 2 Samuelu, ua leva ona tape leitio o le vaega lea le talapelo. Ia, e 2 Samuelu. O le mea sili na ou fiafia ai, o lea ua latou confirm mai, e 2 Samuelu. O le fesili la, faapea mai, o le a le mea na le laga mai ai le tala lea? Se faamolemole ua leva latou iloa tou te musu e faalauiloa mai. A la la na le na uma ona tuu i leoleo. La la na le mafai ona faamatala e matou le ia tala lea, ona o mea lava e ave i leoleo, e tuu i leoleo aua le faamasinoga. Ae faalavelave la, ua avea la le tou lagalaga mai pea, ua le mafai foi ona taofi le Maota o Samoa, viiga o le Atua ae tatou te sa. O le Samuelu lea tou te talanoa mai ai, o le Samuelu lena lea la faamasino i le aso 20. O le, o le, o le Samuelu lea matou te talanoa ai, matou te, e faamasino pe a uma le aso 20. O lona uiga la, o le, o le faamasinoga lenei, o le Samuelu lea, lea ola. A o le Samuelu lea ua maliu, ia, ua luma atu e fai ai lana faamasinoga. O le mea la lea ia malamalama ai outou, matou te le i o e sue mai se Samuelu. Na sau lava le Samuelu. Manatua foi le tala a Iesu, a Ainuu ma Fenale ma Atatanoa. O le a le tala? Fai mai le fetalaiga a Iesu, a i ai nisi mea mulimuli mai, o mea pepelo mea na. Ioe. O le fetalaiga lena a Iesu, ina o atu ia e faamatala atu, faamatala atu. Ia, a i ai la nisi mea e mulimuli mai, ia outou agakema i ai, o mea pepelo uma mea na. O le Samuelu la lea faatoa sau nei ananafi ia, ia Iulai i le tausaga lea, a, o le Samuelu pepelo lena. Ioe. E fai mai ia, ia Veta Arona, Tausala, fai mai Pio, o le Samuelu lea na sii i le fala, o le Samuelu pagokā, ona o lo o i ai molimau oka se pepelo. O le, o, o, o le Samuelu lea na sii i le fala. O ke ofo i nei tagata sole. A, o le mea, mea e faamalamalama atu le mamalu o le atunuu, o la e soifua le faifeau lea na faia le faamalologa. Faifeau ma le team. Ma lana team lea na faia le faamalologa. O la foi e soifua ia, ia, ia le team o le faifeau lea na i ai. O la foi e soifua le, le toalua o le Samuelu lea ua maliu. O le mea la lena ou te fai atu ai i le, i le, i le, i le aualii ia e faia le faasalalauga lea, a, ia aloalo lelei mai le taimi e uma ai le faamasinoga, e vaai ai e kulikuliloa outou i le atunuu. Ioe, e faamauina pea ia le tou mea ua fai i le atunuu, i le tou faaseseina le atunuu. Lea tou te iloa e i ai le Samuelu lea e finale i ai, a o le mea moni lava ma le faamaoni, o le tala lena. A o le pau o le mea sili ona ou fiafia ai Nuuu, la ua latou iloa, e 2 Samuelu, ma ua leva ona latou iloa. A, a o le taimi nei la, ia, o le mea la lena lea ua, ua, ua gaugau ai, ua le vaega lea e gaugau mai tua le, ia Samuelu, o le vaega lea e fia tau ia Samuelu, Samuelu, o la ua iloa e le atunuu e 2, e 2 Samuelu. E le iloa e, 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 e Pio ma, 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 ma le aiga gaoi lea o Savea. A, o lea ua i i uma lava i le Maota Samoa le viiga o le Atua le ata atoa lava mai lava i le amataga e tau lava i ona maliu ai ituau. Ae leaga e leai se mea o le a tau atu ai fua i le mamalu o le atunuu, o lea tatou te faatalitali uma lava i le faamasinoga, o i ina e ave ai. E pau le mea lea e faafifilemu e le Maota Samoa viiga o le Atua ana, ana le au, le au faafogafoga, aua le, le faalogologo fua i tala pepelo, a ua le mafai, ua le mafai lava le taofiofi le laga mai pea o le pepelo, laga mai pea o le pepelo. Ia lea la ua tali ai Toleafoa faamolemole a go please, e 2 Samuelu e le tasi. Samuelu lea na sii i le fala ua maliu, a o le Samuelu lea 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 na tou faufauina, ia o lea ua loka nei i totonu o le falepuipui. Na tusi mai lau vaega lea Atatanoa Tesa, tusi mai luga o latou fake pages finale, a, ma tau mai ia te au, Toleafoa, o, o lea la a atu tuafafine o Samuelu ia na maliu, a, e atu i totonu o le faamasinoga. Ia o lena la na ou faafetai ai loa le Atua, lea la ua iloa uma e tagata nei, a, e 2 Samuelu, a, e le i faapea, e le i faapea na ou alu sue mai se Samuelu, na sau lava le Samuelu. O le mea la lena ia malamalama ai le mamalu o le atunuu, o lea la ua tusi mai a latou, latou, ai foi igoa o latou fake pages ia. Ia, tulou lava Samoa. O, o a fo, o fia pi... Ia lava loa i ina Nuuu, o lea ua iloa. O pala mimimi ma... Leai, lava loa i ina. Ma ola pipilo. Se leai, ua lava loa i ina. O le mea lea e fai atu ai le faamatalaga. Tulou lava Samoa. O le mea la e fai atu faamatalaga, o lea la ua tusi mai ia Toleafoa ma tau mai ai, a, e o atu tuafafine, a, o le Samueli ua maliu i le faamasinoga. Ia, na ou faafetai lava lea o au ia i le Atua, o lea la ua latou malamalama, a, e, lea ua tusi mai tuafafine o Samueli ua maliu, fai mai ua lea ua e o atu i le faamasinoga. Ia, le mea lea, a tou faalogo loa, ia tou faaaloalo loa i le faamasinoga. Aua toe aumaia nisi mea pepelo i luga, tatou faatalitali mo le aso 20. A o le tusi foi la lea ua tusi mai ai, tulou lava Samoa, o Lapipilo ma, ma, ma Palamimimi, Ia, o, o e ave tuafafine o Samuelu la ua maliu e ave e faafeagai ma le toalua moni a o Samuelu le la soifua. Po o fea la o molimau na e lua toa. Leai, ou te le fia oo i mea na pei ona fai atu, ou te soso atu lava ma le ava ma le faaaloalo. Ou te manao ia malamalama lelei le atunuu, leaga lea ua sau le latou faamatalaga, talu mai ana fai atu le tatou i le weekend, lea ua sau nei le latou faamatalaga, fai mai pei e foliga mai ua tatou o e sue mai le isi Samuelu e faalua ai Samuelu, a. Lea la lea ua ou fai atu nei, leai, lea la ua toe faailoa mai e latou, e alu atu tuafafine o le Samuelu lea, aua ou te iloa e pepelo foi na tala. Ailoga lava na foi na tau mai fua, a la ua tau mai latou i luga o upega tafailagi, i lau tago le faamau lelei i lalo, a. I mea la lea e tau mai ai, ua matuai feai lava le tiapolo i le taimi nei, leaga lea la oo mai le aso 20, a. Ua le, ua le tapasa le alu o le pepelo o le tiapolo. O le mea muamua lena ia malamalama le atunuu. O le mea lona lua, i le tinā lea latou te faaleaga mai pea ia, ia Lealailepule faapea mai o le tinā finale o finale. Ia lea la ua faamalamalama atu foi le atunuu, e ese lava le tinā lea tou te fai mai ai, ese foi le tinā lea na oo i leoleo. Le mea la lena e faamalulu atu ai, aua ia toe faia na pepelo ma na tala pe faamalie ai foi nale, ae tou te le iloaina, e matua toatele o le mamalu o le atunuu ua lagona ai le faanoanoa. Sa o atu uma le atunuu e faalogologo e fia maua le tala sao ma le mea moni, ia lea ua oo mai le taimi nei, la ua tei le atunuu, o lea faatoa avatu nei ia le isi Samuelu, ia lea la ua malamalama nei le atunuu ma fiafia, faatalitali loa le aso 20. E soosoo ia ia tou te faia lena la fafa le isi pepelo i luga o le isi pepelo. E manatu outou, ua leva ona fananau le atunuu, o le toatele o tagata atamai o la e faalogologo. Ia, ae o le fautuaga lena i nuu mo le au faasalalau ia, a, tatou talitali ia le, le aso, le aso 20, ia aumai ai le mea moni ma le faamaoni, ia matua atu, ia o le a vaai loa po o ai la o i le falepuipui. Aua tou te foa ia le, aua le faitaua fuamoa ae le i foa le moa. Pei o le tulaga lena i luga. Atanoa. Ia, malo Toleafoa, e i ai se isi mataupu e te fia saunoa i ai, leaga ua vaavaai atu ua le o i ai se atanoa i i i tatou polokalame, a o lea na tau aumai tatou tala fou. Ia lei pei o le mea lena lea ou te manao e faamalamalama foi i le mamalu o le atunuu. O nei la lea toe leo toeitiiti mai se tatou, leo po o latou atanoa e aumai se po ua maua mai se tisi tatou faaaliga ia tatou iloa ai le po o afea, aua o lea e faatalitali tatou i le aso 20 e fai ai le faamasinoga lea. Ia, a o le, a o le aso fina lea nei, ia e iloa ai po o le a le isi sitepu lelei nei, ona o i tagata o lo o faapena ona na tau aumai i tua Samuelu, ia a o lea lava ua manino mai le mata o le vai, o lo o matua saogalemu lava Samuelu i le mea lea e i ai, o le nofoaga lea e nofo ai Samuelu i le taimi lenei, ia o le nofoaga e malupuipuia Ainuu. Atanoa. Ua moumoʻi. Atanoa. Ia, ua moumoʻi atu lava Atanoa a Toleafoa, e i ai se isi mataupu e te fia talanoa i ai, a o, a o le faafofoga mai lena o le mamalu o le tatou atunuu, ia aemaise foi i latou ia o lo o talaia pea le tala pepelo, ia aua le faaseseina outou. Tatou faatalitali ia ma le loto filemu ma le faatuatua i le Atua seia oo ina faataunuuina nei faamasinoga, ona maua tonu ai lava lea i ina o le mea tonu. Ae soia ia tatou te talanoaina le tala pepelo, aua e le malolo lava le Maota Samoa, viiga o le Atua e faasaosao pepelo ia e aumai i luga o upega tafailagi. Toleafoa. Moi lelei, e manaia foi manatu o le matavasega i lenei taeao a Ainuu. Fai mai Junior Moli e tatau lava ona taofia pea Samuelu i le falepuipui aua lava ne i tatala i tua seia oo lava i le taimi o le faamasinoga. Manaia le finagalo lea a le tina malolo. ina i teaina ua toe tupu mai se isi faalavelave a o lea e faatalitali uma si o tatou atunuu. E faapena lava ona i ai. Lea foi ua faailoa mai e, ia, ou te iloa, ia, le tulaga lea i ai i le, ia, le faailoa mai foi e le tamaitai o, le faailoa mai foi e le fai le amiotonu i finale i o i Niu Sila e tusa foi ma le tau o tatou tickets, ia, ou te iloa, ia, se i ai se taimi ona faalauiloa laia lea, e le i aumaia i luga o le tatou tusi valaulia le tau, ia ma tulaga faapena, ia, se i uma ona fesootai sao atu lea o le tatou polokalame i le tatou finale i Ofisa i Niu Sila. Pei o tulaga na i ai, o lea e fai mai Paula Banks, Toleafoa, o tala na e tapunipuni ai i le mama, ia, ma le kuluku. Ia o tulaga uma na ainuu pei ona faapena lea ona faasilasila mai luga o le matou vasega i lenei taeao. Malo faafetai. Ou te le iloa pe Toleafoa pe na aumai tatou tala fou aua o lea ua disappear atu ia le ataata noa a le Tesa pe na lafo mai tatou tala fou. I. Mai tatou tala fou. Ia, e le i maua mai ia ni tatou tala fou mai ataata noa. Ia, te vaai ka lepo le atu le koe ngai koe se mea po o se mea o pei o le tulaga lena e i ai i tatou finale. O le isi mea finale a finale a ainuu, e lelei foi lava ona malamalama foi i ai le tatou au faatalitali, tatou faatalitali e faaeteete foi tatou i le faalogologo i taufaasese o tagata nei. Lea ua tatou iloa uma lava e uiga i le tala lea ia le mea lea ua tupu, ia faaeteete lava tatou aua o tatou, ae faalogologo foi i tala ia e aumai, ia toe afaina ai lava oe, ia ma e tiga ia, ae a lava le onosai ma faatalitali, o lea tatou te talatalanoa, e oo foi i le aso taeao faatasi mai foi le Afioga i le Taitai Sili i le aso taeao, ia faapena foi ona tatou faalogologo ai foi i se update mai foi o mea ia o lo o tutupu i Samoa, ia ma tatou polokalame foi i le Aso Tofi. Ia, sosoo atu loa ma le vaiaso lea, faamasinoga loa le isi vaiaso lea. O le mea la lea, ia lava pea le onosai, ia mau foi le toovae o le mamalu o le atunuu, aemaise lava le au faafogafoga mai, aemaise si o tatou atunuu i Samoa. Tatou tatalo uma mo lenei mataupu, tatou tuu i luma o le Atua, o a foi le faatiga mai, ma ia mea uma, ia e leai lava se isi o tatou ua oti ai. Na le tiga lava foi na o le loto, ona o le lou lava le faaeteete. Aua le faalogologo foi i ai i ia mea toe sau, po o le tala lena a sina, ia, saunoa Pei o le, pei o le fesili a Annie, Annie Milford lea e fesili mai i luga. A, mo lau fesoasoani ia oe Annie Milford, manaia lava lou toe alu e toe ki tatou polokalame na na saunoa ai Tuilaepa i le uiga na e te fesili mai ai. E le i fai mai ia se Tuilaepa ma e le i saunoa Nimoni faapea o Vaele na maliu ai, sese tala ia tou te feaveaia. Kua sese a i sigi. Alu e toe manaia lava le aumai o ni tou faamaumauga sao, ae o e vaai i luga o le polokalame le Maota Samoa Viiga o le Atua, o lea sa tautala ai foi, sa saunoa ai foi le Afioga i le Taitai Sili e omai e fai ni faamatalaga ia Laauli sau e fai ni faamatalaga i tala ia ua taape i luga o upega tafailagi faapea o lea na Na, na, ua leaga o le tala lena, le faapea o Vaele na maliu ai, o le tala na taape i luga o upega tafailagi lea e talanoa i ai, ae le o se tala na aumai i le Afioga i le Taitai Sili. O le mea lea, ia o muamua e fai tou sailiiliga, ae aua le valea umi. Ia kou faalogo atu lava o le fafau le mea, a nga lava kou, la ua tali manino mai lava le, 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 le Komesina o Leoleo e le i oo atu se Vaele, a o mea ia ua leva ona uma ona taape i luga o upega tafailagi. O le mea la lea, se soia le valea umi. Leai, o le mea lena e fai mai ai le sui usufono lena a, e mafua mai ona o faasalalauga a le vaega lea. A, a lea fai atu ai. O lea la e tatau lava foi ona malamalama ia tatou ia, a, e, ia outou iloa lelei, o mea ia na mafua mai ona o faasalalauga sese a tagata nei. E leai lava ma se mea faapena, a lea ua uma ona fai mai le Komesina o Leoleo, e leai lava ma se isi o nei tagata o avatu se, se tagi po o se tulaga faapena, e leai lava ma se isi na oo atu. E le mafai foi ona tali mai le Ofisa o Leoleo po o le Afioga foi i le Komesina o Leoleo, e le mafai foi ona tali mai i luga o ni fake pages po o ni luga o ni tusitusiga e le o faailoa atu ia foliga ma, ma latou suafa sao. Le mea lea na ia malamalama ai tatou, ina tou omai lea outou ia le auvale tou te le malamalama, na tou omai lea tou te aisi mai i le Maota o Samoa viiga o le Atua e avatu ai ni mea sao ma ni mea moni. Leai, aua tou te o aumai faalogologo i mea pepelo na, na tou omai lea e fesili mai. O lea ua tautino mai lava e le Afioga i le Komesina o Leoleo, e leai lava ma se mea ua oo atu. O faasalalauga pepelo uma a le aualii ia, e leai lava ma se mea ua oo atu i o le Ofisa o Leoleo. Le mea lea na e tatau ai ia te outou, ia, e le faapea o fai atu tou te valea umi, ae fai atu foi na le faaaoga ai foi le mafaufau i isi taimi. E le faapea o le a faavalea mai lava outou e la tagata ma tou faiaina ai lava. Isi foi taimi fai ai, ua ave la e le Ofisa o Leoleo na mea tou te fai mai ai. Lea tou te fai mai nei o, ua ave la, a fai mai lea o le avea, o le a la mea e faamatala mai pe le avea? O le tele lava o taimi e faamatala atu ai mea a tatou nei o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, e fai atu loa, ave loa. A lea ua ave i leoleo tele o mea ia lea ua fai ai le faamasinoga. A o le vaega lea, e leai lava ma se latou mea o avea i leoleo. Aisea? Leaga ona o mea pepelo la te o faasalalau, ia na tele ai le vevesi o le atunuu, ae leai lava ma se mea ua avea i o le ofisa. Latou te le i avea ia Samuelu i o. Latou te le i avea Samuelu i le ofisa na pue e leoleo. Talu ai tatou i le tatou finau pea e sue le alii lea o Samuelu. Latou te le i o aua o latou sa latou gagāina Samuelu. Mea la nei vaega ia, ua aliali ai foi le latou foi vaivai. E le faapena le galuega faale-tagata suesue le media. O le tagata suesue e vaai mea sao mea moni e faamatala. Ia a faamatala nei mea lea ua tatou vaai mai ai tou faasalalau, leai ma se mea o manumalo. Na o le faiaiga, faiaiga, faiaiga mea ia tou te finau ai. Lea foi la tatou o i luga o le faamasinoga lea, ia tatou faatalitali. E leai lava ma se mea ua oo i o le Ofisa o Leoleo, mea uma ia tou te faasalalau i fafo. Na o le faaali lava o le tou fia, fia faaseseina o le atunuu. Tautuana ia ua lava na le faaseseina o le atunuu. Ia po o le tala lea a NU ma le faaaloalo lava. Ou te iloa lea ua le toe maua se tatou fesootaiga ma le ata le TSA. Ia, ou te le iloa po o le a po ua faaletonu mai le leleiga o le Ia, pei o le tulaga lena Inu, ou te iloa, ia, o lea ua lata foi le taimi o te te faigaluega. A ua faatalitali foi le tatou polokalame mo le Afioga i le Taitai Sili mo le aso taeao. O le mea lena sa sili ona taua ia te au, ona o le tulaga lena, ia le faasaoga o le tulaga lea, ia nofo filemu ai le atunuu. Toatele foi nisi ua faailoa mai te au le agaga fiafia, talu lava ona faamatala atu e lua Samuelu, ua lava lena mo latou, latou te iloa ai le pepelo lea e fai e le tatou TV lea pei ona pei ona lausilafia e le mamalu o le atunuu, ua ova ia tala pepelo o lo o faaali i le atunuu. Ia ae leai ni tala ua tatou faaalia e pepelo, o tatou tala uma lava la e ave i o i le faamasinoga ma puipuia foi i luga o le Tulafono. A o tala a tagata nei, e gata ai lava i mea la e faasalalau ai, ina faasese ai lea o le mamalu o le atunuu. Ia atonu lava e i ai lava le taimi e maua le taua, le taui o nei tagata. Tala pepelo ai nuu, ae ou te iloa, ia, faafetai ua uma atu foi ou mataupu i lenei taeao. Se vaai pea le o news atanoa na na send mai. Ia, e le o news atanoa. Mike, se mai se viiga na o le Atua e momoli atu ai alofaaga mo le au faafogafoga faamolemole. Ua. Toe 14 minute ona ta lea o le itula e 9 i Sini, Ausetalia. Lea ua maua mai le ataatanoa a le TSA, ataatanoa, ia avatu lea avanoa pe i ai se mea e te fia saunoa ai, ia ma aumai ai tatou tala fou aua le faafofoga mai o le mamalu o le atunuu. Mafai ona ona faataunuu ia matou fuafuaga nei, ia ona o lea sa fai e o au lea aafia i le polokalame i le aso, ia ae faamalulu atu i le tatou atunuu, ia ona o tulaga lena o lo o i ai ia le ia le matou foi pito i Samoa nei, ae o le tulaga lena ae nuu, ioe, e a foi o le e a foi e o se o se o se taumafaiga lava lena lea sa taumafai foi lele i ai, e taofiofia lava ia le susuga ia Sam ia i totonu o le o le o le o le tutoese i ta i o i Tanumalala. Ia e tatou talosia la po o le a le tulaga o le a oo i ai ia le aua o le prosecutor ia ma le loia. O le prosecutor la o le tamaitai foi lea o le Inafo foi lea mo le itu mo le itu a le itu a le prosecutor. O le tagata la lena lea sa taumafai foi lele ia aua ne i ne i a foi ne i e tatala loa i tua ia le susuga ia Sam. Ia ae o le taumafaiga lena lana aia, ia lea na lea na taumafai e taofi ua leva ona tau ua leva tele na talanoa ia le mea lea e ave i tua ia Sam. E le o iloa e au po o le a le mea o lo o taumafai ai tagata nei e ave i tua Sam. Ae but he should be secured. He should be secured. And I think o le finagalo foi lena o le afioga i le Faamasino, le susuga ia le afioga ia Leota Raymond Schuster, ina ia taofia ia ma le afioga i le alii loia. Ia ae taumafai la le ofisa foi lea o le prosecutor e ave i tua ia le susuga ia Sam foi lele. Ia, o le mea la lena ia lea tatou te iloa uma, e leai se mea o le a finau ai fua e ave i tua. E leai ma se mea e finau ai fua e ave i tua. Po o ai tagata ia i tua mai o le mea lea lau Afioga Toleafoa. Ia tatou talotalo ia le talosia ia ia le taeao nei foi lele pe a fofogaina ia le mataupu lenei. Ia po o le a le tonu o le a i ai ia le susuga ia Sam. Ia pei o le tulaga lena foi lele sa fia faaiu atu ai sa matou faamatalaga foi lea mai Samoa nei. Ia a o le tulaga lena foi lele pei ona i ai, ia pei ona sa ave ai foi ia le talosaga i le i sina update foi lele mai le Matagaluega o Leoleo. Ia ae o le tulaga lena foi lele ona o nei, ia o lea la toe fai ai foi la le iloiloga o le tulaga lena. Ia o lona uiga, e le o maua lava la se taimi o se isi leaga ua vevesi tele ia le afioga i le Komesina ma le Matagaluega, ia ma le aualii ia e le aualii foi ia o le prosecuting team foi lele a leoleo lea e ave i tua. Lea ua foi ua latou finagalo na lea la ua mai nei foi lele e toe iloilo ai pe tatau ona tatala i tua le susuga ia ia Sam Sua, ia Sam Sua. Ia, ae o le, o le se taimi o le aso, ia o le a maua ai foi sina tatou faamatalaga, ia pe o, o taunuu lena tulaga pe leai lau Afioga Toleafoa i lenei taeao. Malo, ia, ou te iloa o le tonu lelei lena a ta tanoa tesa, aua o le mea nei lea matou te faapea po o ai lea e naunau e aumai tua Samuelu, ia na ua e faailoa mai le, le atunuu. Ia, aua o lea sa faapea lava matou ia ma le matou faalogologo atu, ia ai o ni, ni loia o le la itu, ia po o ni tagata o le la itu o lo o taumafai e ave i tua ia Samuelu. Ia, peitai ane, ia, o lea ua manino foi le, le mata le vai, ia, le tulaga, ia, ai ona o tulaga ia faafaamasinoga, a tatanoa. E. Ia, tulaga lena. E tuu pea le avanoa finale po o tulaga finale afea pea e fesiligia pea, a. Ia, ou te iloa la, ia, o lea la ua aumai foi ia manatu, e leai lava se isi o manao e aumai tua si atalii lea ia Samuelu, ona le manumanu lava foi nale i tulaga ne i mea ane ua i ai se isi mea e toe tupu i ai, a o lea ua maua le avanoa e taofi ai, e talitali ai, aua o le faamasinoga lea a tatanoa ou te fai atu o le faamasinoga lea o le ola ma le oti. Ia tailo, e tailo foi ia, ia ua fia iloa e le atunuu po o le a tonu lava le mea lea e tu i le faamasinoga pe a fua i le tele o tausaga o faapena ona tau pea le suafa o whina lea o Lealailepule. Ia, o le faamatalaga la a le aufaasalalau ia, o lo faaupu faapea e latou i le auala lea fai mai, na le tasi lava le suafa na tau mai le amataga, na o le suafa o Lealailepule. O le fesili tele lava la i ai, pe a faapea o tatou e lelei le fika mamao ma le mafaufau, aisea na o le tasi ai le igoa na tau mai Lealailepule? A, e galo le aualii faasalalau lea, e i ai igoa na tau i luma atu o Lealailepule. E i ai suafa sa tau atu i luma o Lealailepule. A ua latou faasea le atunuu lea, faapea na o Lealailepule. Na amata le mea lea, e i ai suafa sa i luma atu o Lealailepule. Pe le umi lava na tau atu suafa na, ae liliu mai loa e le vaega lea ia Lealailepule. Ona sau loa la ia lea. O le fesili tele la, aisea le mea ua leai se isi e finale e se isi suafa na o Lealailepule lava? O le pine na mo mea na fafau, a, o mea na fafau, ua uma ona fafau ma mausali lelei, leai loa se isi suafa. E faapefea ona avatu se isi suafa? Ua avatu loa se isi suafa i totonu, lona uiga o le a? O mea fafau. Ua uma la ona fafau lelei e latou, na o Lealailepule lava, o atu loa i leoleo, e avatu le latou mau o Lealailepule, ae keke'e mai e leoleo e le faamaonia. Mea moni a lena tatanoa. Keke'e mai loa e leoleo, e le faamaonia. Mai la i le tausaga atoa na alu ma le 2002, e tete'e e leoleo e le i ai se mea ua fina le faamaonia. Oo mai loa i le 2023, avatu loa i le Maota o Samoa o Viiga o le Atua ia suafa e lua o Minisita ia, o na la na toe fafau ai loa le isi pepelo. Le faufauga la na, lea ua maua. Lea la la toe foi loa le tala i tua, a faamanuiaina le Faamasinoga a Samuelu, ae maua Samuelu e sese uma ia mea ia na faamatala e Samuelu, aua e 52 moliaga, a avatu loa mea ia sese uma, ona toe aoao uma mai lava lea o faamatalaga uma o le vaega lea na amata mai le 2021. Ioe, e ao ai, o le matua tele o le faamasinoga lea, ma le matua toatele o tagata e o i Kaugamalala, aemaise lava media ia o latou faaleaga le suafa o Lealailepule. O le mea matautia lena lea e faatali ai le atunuu a tatanoa i le aso 20, e faamaonia po o le lē faamaonia. A aumai loa le iuga o le faamasinoga e pepelo uma mea ia na fai mai Samuelu, ia, ua tatou toe foi loa i tua i le fesili lea, aisea le mea na o le suafa o Lealailepule na sau ai? Aisea? O le tali lena o le faufauga sa fai mai le 2021. Le faufauga lena, lea ua toe sau ai le tufine o Tuaau, toe faamatala mai luma o le tatou atunuu, leaga molimau, le mea na tupu i le toe taimi o Tuaau ma si ona tina. Lea la na faamatala lelei lava i le kikiki i luga i le auga faapae i luga o le polokalame le Susuga ia Asiata. Lea la ua tatou malamalama ai nei, o i la lea e avea ma molimau faavae e suesue mai loa po o ai na faia le faufauga lea. Le faufauga la lea na tuai ia, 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 ia Lealailepule, e le i i ai lava ma se mea na mention mai e le, e le augafaapae o taua ai ia Lealailepule. Lea la e tau mai ai, o le fesili, o ai na faia le faufauga lea na tau ai le suafa o Lealailepule? E leai la se isi mea, na tasi mai lava la ia, aisea? Leaga o le faufauga. Lea la faatoa maua nei i ina ua faaoso atu e le Maota Samoa, e Minisita ia e toalua, amata loa toe fika le aualii ia na faia faufauga, toe fai le isi faufauga, ia faamamao atili ai tatou ma le mea lea. Le faufauga lona lua la lea, lea la ua maua ai Samuelu. A maua atu foi Samuelu e le i lavea i le faufauga muamua, o ai la le faufauga muamua la lea? Le ala foi lena na taua ai le Samuelu muamua. A, lona uiga, o le Samuelu la ua maliu ma le Samuelu la e ola, ua lava molimau ia e lua e iloa ai le tagata na i tua o faufauga nei. O le Samuelu la ua maliu, e maua ai po o ai na amata le faufauga lea, ma le Samuelu la e ola, e maua ai po o ai na faia le faufauga lea ua vevesi ai le atunuu i le taimi nei. Sa le i vevesi le atunuu i le taimi na, ona o le a? O le faufauga o le vaega lea, na o le tasi lava le igoa sa tau, na o Lealailepule. Ae leai ma se mea o faamaonia. Mai lena taimi tele, e leai ma se mea ua oo atu i totonu o le Ofisa o Leoleo, o Lealailepule, e leai ma se mea. Le ala na umi foi na na taatia le mataupu lea, a na le laga atu lava i le Maota o Samoa i le aso 18 afina lea Iuni pei ona e molimauina ata tanoa, na e oo ai oe i leoleo ma aumai ai loa le faaaliga lea e avatu ai suafa o Minisita ia e toalua. Faapea Minisita ia e toalua e le maua laua, e maua laua i le pe a uma le faamasinoga lea. Lea la ua tatou vaavaai nei i le mea lea ia malamalama le atunuu, o lea la e aumai latou faamatala mai fai mai, e leai lava ma se isi igoa na o le suafa lava o Rimoni. Le mea lena e tau mai ai, e faapine mai ai, le faufauga lena, lea e oo mai i le taimi lenei le faatoa maua Sam, e leai lava ma se isi igoa, po o ai la na faia le faufauga lena, mea tonu lava lena lea e faatali ai tatou. A manuia le faamasinoga lea, faamaonia pepelo uma mai ia Samuelu, o le a tatou iloa lava po o ai na faia le faufauga na tuai ai ia Lealailepule. A o le faufauga lea, o le faufauga sili na matautia, o le latou faamatalaga na ave e Leala le, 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 le faga, na ave ia Samuelu e faaumatia ai le aualii ia o Laauli ma Olo. Le mea la lena lea e tulituli i le atunuu, a faamaonia e le i avea ai e Leala, leai ma se sootaga, o ai na faia le faufauga lena e ave le faga ia, ia Finali ai? Mea la lea, lea la tau e Samuelu, po o ai na avatua le faga ia te ia. Ioe. A manino lava se mea, fiafia foi le atunuu. A faamaonia mai, e fesili lea la fesili ia Samuelu i le aso 20, o ai na avatua le faga ia te oe? Ioe. Ia, a tali mai loa Samuelu, e leai se faga, o ai la na faia atu ia oe na faamatalaga? A. Ia, loa ua tatou iloa lelei lava, o Laauli ia na fai mai i luma o le mamalu o le atunuu, na sau Samuelu tau mai ia te au. E le mafai la ona toe alo Samuelu. E le mafai lava ona toe alo Samuelu, pe yes pe no, o le mea lava e tasi. Leaga o Laauli lea ua sau tau mai luma o le atunuu, na sau Samuelu ma tau mai ia te au. A, lona uiga la, a fai mai nei Samuelu, e leai, ia, o lona uiga, e tatau loa ona molia Laauli, ua ia faia se, fa, se faamatalaga fafau i luga o upega tafailagi. Pe no Samuelu, e lavea Laauli, pe yes Samuelu, e matua lavea Laauli. Ia, pei o le mea lena ou te musu e faamatala mea nei, lea o le a faamatala atu mea e fai i totonu o le faamasinoga. No or yes e lavea. Pe ke yes, pe ke no, ia e sasa loa pa atu ai i lalo i o i le faamasinoga. Le mea la lena ou te musu e faamatala mea nei ae talanoa, po o fea lava mea e agai i ai mafaufauga o nei mea, o Laauli toatasi, na tau mai le mamalu o le atunuu, ua ou tei, ua tutū mai Samuelu ia ma le alii lea o Comorate. O le fesili la, a fesili atu ia Samuelu, o ai na avatua le faga ia te oe? A. Ia, a faapea mai nei Samuelu, ou te le iloa, pe faapea mai i, pe faapea mai na avatu e ai le faga, e lavea Laauli. E o le mea la lena, lea la e faalogologo mai le susuga ia Laauli, a, mea lena e leaga ai le lagalaga maa, o lea la fai le faamasinoga. A ou tago e faamatala le mea nei, ua le aoga atoa le faamasinoga la e fai. Le mea lena a ta tanoa, lea ua ou fai atu nei, o le faga lea na taua, na ave le ala ia Samuelu. E fia faamaonia la, a faamaonia nei e le i avatua e, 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 e fina lea, o ai la na avatua le faga ia, ia fina lea Samuelu? O ai na avatua le faga ia Samuelu? Aua o lea fai mai Samuelu na tua atu, afai nei la, o le tagata lea na avatua le faga ia Samuelu, ia o i la, E le faapea mai Laauli, leai ou te le iloa, ou te le iloa le mea, ae le iloa lea e taua mai na alu atu Samuelu, faamatala atu uma mea uma ia te oe. Mea uma ia na faamatala e Samuelu i luga o le Blue TV, o mea uma na faamatala e Samuelu ia Laauli. Lona uiga la, e le mafai e Laauli ona pepelo i luma o le Faamasinoga. Foa, Ia. Se i ou kali atu ai ia Lei Keli lea. Lei, Lei Keli, ia, tulou lava Samoa. Alu e ai uma lava, afai o le igoa na o lou tama ma lou tina ma lou igoa na, ia, manaia igoa o le tou aiga. Ae alu la e ai uma i lou gutu mea na e te tautala mai ai. Tautala mai ai ke valea lou maile puaa elo. Alu ese ma le polokalame lou maile. E nuu, se le fai le faamatalaga o ia Atatanoa lea faafofoga le mamalu o le atunuu. Ua tau maua mai le agaga o le fesili Atatanoa. Afai la, aua o le mea lea e tulituli e le atunuu, o le upu lea o le faga, o le faga na tuu atu e Lealailepule ia Samuelu i le latou lea molimau lea i ai nei. O le fesili la lea e fesili tele ai le atunuu, o ai na avatua le faga lea? Lea la suesue, aua o lea ua fai mai latou o Lealailepule. A uma la ae faamaonia e pepelo mai e Samuelu, o le fesili la a le atunuu, o ai la na avatua le faga ia te oe? A. Lona uiga, a tuu le faamatalaga a Laauli, o ia na aumaia Samuelu i luga, e faalauiloa le faaleagaga o Lealailepule. Ua e manaia le matautia o le mea nei. A, aua o la na tautala ia, ia, ia Laauli i luga o le ea, ma tau mea nei, o le faaleagaga o Lealailepule. Ae a sao la po o ai lea na avatu ai le faga, e iu lava ina tau e Samuelu le tagata tonu na avatu ai le faga. Ioe. Ia, la ua tatou iloa na o Laauli na avatu ana faga i Samoa. Mea la lea e le malamalama ai ia, ia, ia tatou. Mea la lea lea te fai atu nei, o le tele lava o le, o le faamasino mai le aualii lea i le case lea, o le tele foi lena o le tali a Toleafoa. Ae ua lelei, toe faaauau taeao, leaga lea ua tea le taimi o te alu e faigaluega talanoa te Manaia, manaia lena. Faafetai lau Afioga Toleafoa. Ia, a, ia, a faapea i ai ni tatou news, ia, aumai tatou news, a leai lea la faauma atu e Nuú le tatou polokalame, pe i ai se isi mea e toe fia saunoa i ai. Faamalulu atu i le paia maualuga o le tatou atunuu i lenei taeao, a ua fiu foi e taumafai le laptop lea na i ai, e le o, e le o, e le o lelei mai foi. Ia, ou te masalo a maua loa i se taimi, ia ona avatu loa lea i luga e ta i se taimi foi lea mo le tatou polokalame. Ae faafetai lava i lenei taeao lau Afioga Toleafoa ma lau Susuga Aeanuu, ia faamalulu atu ai foi i le, i le tatou news, ia ae atonu e i ai se taimi o ready ai ia ona, ona faafofoga lelei ai o le tatou atunuu Toleafoa. Malo, faafetai tele lava Atanoa, ia o le a faia lea. Ae talitonu tatou feiloai foi taeao i le tatou polokalame ma le Afioga i le Taitai Sili. Alofa tele atu, manuia foi lenei aso i ona fuafuaga fai ata Atanoa a le Tesa. Ia, faafetai lava lau Afioga Nu'u, faafetai foi mo le avanoa i lenei taeao, manuia tele lava fuafuaga o lenei aso. Ia. Faafetai lava. Tatou atunuu foi, faamalulu atu foi, ia po o le a foi se tou silasila i tusitusiga a le tamaitai lea o Leikeli lea na ou toe faafoi atu i ai, ova le le mafaufau, o igoa ua faaigoa mai ai le Afioga i le Taitai Sili ma tulaga faapena. E au vaai atu o gutu lakou pei se pei ua pei foi o le tele o le po o le faleese foi lele le tele o le gutu o le fafine lea, lea na tautala mai nei i le Afioga i le Taitai Sili. Ova le le migao, ailoga e i ai ni ona matua. O tagata e tatau ona i ai le ava fatafata, o tagata e matutua, po o le a le tiga o, i le tiga i le Afioga i le Taitai Sili ia po o le Afioga foi ia Susuga ia Tuilaepa, e tatau lava ona fuafua faiga o faamatalaga, a ua ou faitau i le le migao ma le le ma le le popoi o lea talosia ae toe foi uma i ai ana tautalaga ia sa fai mai i le Afioga i le Taitai Sili o le tagata faauuina e le Atua. Talosia ia toe foi i ai ma ia kumu ai lona gutu i ni mea leaga faapena. Faamalulu atu ai Samoa i lau faafogafoga mai. Tatou feiloai i le aso a taeao i le tatou polokalame pe a pule alofa le Atua e momoli i ai lou soifua ma so matou ola. Manuia lenei aso faasoifua ia. Le. Tau.